inicia un proceso pa no reinventa e wiel di nobo, pero mas bien actualisa e vision y maneho integral pa locual ta trata nos cultura. A haci un invitacion na tur esnan involucra den un forma directo of indirecto, pa di forma aki dal e prome paso pa futuro di cultura di Aruba. A tuma luga un Cumbre Nacional di Cultura. Intencion ta pa tur esnan envolvi den progreso di nos cultura hiba e mesun maneho of por lo menos cu tur nan ta den mesun direccion. Pero, prome cu yega na esey, nos a acerca e mandatario encarga cu cultura pa defini kico ta cultura. E no tin frontera. Cultura ta material, ta inmaterial, kiermen cultura no ta unicamente loke abo nos ta biba, loke ta nos deragay cu nos ta celebrando dia di mañan, e no ta unicamente e celebracion cu nos mira rond di nos isla na momento na forma tradicional. Cultura ta hopi mas cu esey. Cultura por wordo influencia di afo. E parti inmaterial ta loke ta wordo cumpli cu aki na Aruba mes y naturalmente bo tin manera cu UNESCO y ta bisa y ta trece dilanti, bo tin e parti di cultura di Aruba, cu ta loke nos ta acostumbra cu e celebracion cu nos tin, cu ta hopi tipico, ban pone asina, pero bo tin cultura na Aruba, cu ta inclui cultura di otro hendenan cu a bin a biba na Aruba, establece nan mes y a forma nan cultura akinan, integrando den esun di nos. Kiermen, defini kico ta cultura, ta evoluciona tur dia. Cultura ta cambia manera cu nos papia awe, e por cambia tardi, por cambia mañan. Mester documenta, digitalisa y inventarisa cultura di Aruba pa asina defini e base pa nos por sigui construi riba dje. Kier defini esaki bon pa pasa informacion aki pa nos futuro generacion. Intencion ta pa Departamento di Cultura bira e punto principal den henter asunto. E intencion ta bira cu DCA, cu ta Departamento di Cultura Aruba, naturalmente tambe ta catalisador, maneho cu ta pone dilanti, hunto cu tur instancia y fundacion, stichting y tur actor den het veld, pero nos ta boga pa un culturele raad, cu ta un raad na cabes, cu ta bay conseha gobierno, cu tin cu supervisa e implementacion di e plan cu nos ta presenta awe. E Cumbre Nacional aki ta solamente e inicio, e prome paso pa futuro di nos cultura. No ta un secreto cu e minister a exigi e cartera di cultura y den gabinete actual a logra esaki. E cartera di turismo y cultura no ta pa casualidad hunto. Ta algo cu nos a boga p'e, ta importante pa nos industria turistico, sumamente importante pa nos desaroyo economico y mi ta kere cultura awor cu mas cu nunca ta den un posicion clave y importante den industria turistico di Aruba. Ta for di october, november di 2013, a cuminsa topa cu varios entidad y a conclui cu colaboracion entre entidad ta crucial. Colaboracion den sistema di trabou hunto pa trece proyecto na pais y calidad, pero no solamente pa esey, pero tambe pa e parti financiero, kiermen trece cultura mas den publico, pa tur hende wak, no algo di gobierno so unda ta nan ta semper bin bati na porta di gobierno, pero cu ta un tarea y un deber di nos tur cu na Aruba pa carga cultura. Despues di esey nos a sinta cu Departamento di Cultura, cu nan a haci consultatierondes cu e veld di cultura. Y di eynan a bin hopi puntonan afo cu ta importante pa nos sigui traha riba dje. Y di eynan nos kier presenta e resultado eynan tambe y e direccion di maneho cu gobierno di Aruba kier bay. Pero nos kier haci hunto. Durante e cumbre a duna oportunidad na esnan presente pa vocifera di nan opinion kico ta e prioridad pa nos cultura. Asina ta mas transparente posibel, unda cu nos tur por carga cultura, kiermen no solamente e veld di cultura y gobierno su responsabilidad, pero idea tras esaki ta pa turismo tambe por carga, pa nan tambe comprende con turismo ta traha y ki informacion nan mester, y tambe e sector priva, cu ta e companianan priva, e banconan, nos tur hunto mester carga cultura di Aruba, nos tur ta cultura di Aruba. Awor e intencion ta pa tur entidadnan sigui traha hunto. Awor tur ta na altura, kico expectativanan ta y asina por crea un miho comunicacion entre tur partidonan. E punto principal ta keda pa eleva cultura di Aruba den tur aspecto.